Wel, bore da, siwmai, a chroeso i'r wers fyw yma, croeso i Adobe Express ar gyfer y sesiwn fyw yma ar gyfer wythnos wyddoniaeth Prydain wrth gwrs. A mae dwy her gyffroes gyda ni i chi heddi hefyd. Nawr te, beth yw'r heriau? Wel, allwch chi weld yr heriau wrth fynd i'r dudalen heriau sydd yn sgrolio o'r waelod y sgrin nawr. Felly, os ych chi'n barod wedi agor Adobe Express ar eich dyfais, agorwch tab arall hefyd, ac ewch i'r dudalen heriau sydd ar bit.ly, bit.ly, blaen, so chi'n gweld e'n mynd ar hyd gwaelod y sgrin fan hyn, bit.ly, blaen slaes, Express Gwyl Dewi. Ac ar dudalen heriau yna, mae'n esbonio beth yw'r ddwy her ni'n mynd i fod wneud heddi. A hefyd, mae yna ddolen fyna allwch chi agor Google Doc gyda gwybodaeth ni'n mynd i fod yn defnyddio i adeiladu ein heriau. Nawr, enw yw Meredudd Jones, a dwi yn gweithio i Adobe, a hefyd felly bod chi yn gyfarwydd gyda adnoddau'r Ysgol ddigidol. Felly, croeso enfawr i chi i'r sesiwn yma. Ni'n mynd i gael lot fawr o hwyl. A hefyd, os ych chi wedi bod ar y sesiynau yma o'r blaen, i chi'n gwybod bod un o'r pethau mwyaf hwyl am y sesiynau yma yw pan i chi yn danfon eich sylwadau. Felly, ble bynnag i chi'n gwylio hwn, danfonwch eich sylwadau i fewn. Dwi'n bendant yn gweld y sylwadau sy'n cael ei gadael ar y sianel YouTube, ond dwi'n meddwl bod fi hefyd yn mynd i weld sylwadau sy'n cael ei gadael ar y fideo yma yn fyw ar Facebook a hefyd ar Twitter neu X. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi yn danfon eich sylwadau. Mewn gwedwch helo, dwedwch ble i chi yng Nghymru. Mae'n ystod yn neis i ni gael map yn meddwl a gweld ble mae pawb yn ymuno gyda ni o heddi. Right, nawr te, os ych chi heb fod o'r blaen hefyd, mae yna 3 peth pwysig gyda ni i sôn amdanyn nhw, sydd yn wir yn bob un o'r sesiynau Arweinwyr Adobe yma. Sef y reolau, nawr dim reolau mewn gwirionedd, 3 peth pwysig sydd eisiau chi gael gwybod. Y peth cyntaf yw, os oes angen i chi oedi, os i fi mynd bach yn rhy gloi i chi, os i fi mynd yn rhy gyflym, a chi'n bod beth nes i bwmpo mewn i un o'n athrawon i fi ffrindiau gyda yn yr Eisteddfod rhanbarthol dydd Sadwrn, a ddwedodd fy ffrind i Cat sydd yn athrawes, wedodd i joio'r sesiynau, ond ti'n mynd rhy gloi. Felly, os i fi yn mynd yn rhy gyflym i chi, cofiwch eich bod chi'n gallu oedi y fideo. Mae croeso i chi wasgu pause ar y fideo i oedi, nes bod eich dosbarth chi'n barod sy'n mynd mlaen, a wedyn bod chi yn gwylio'r fideo gyda fi. Ond, a gweud hynny, heddi, mae'r ysgolion gyda ni sy'n yn defnyddio iPad. Felly, fi heddi mynd i fod yn dangos i chi fel i wneud yr heriau yma ar y porwr, sef y ffordd arferol o ddefnyddio Express. Felly, os ych chi ar Chromebook, neu laptop, neu gyfrifiadur, neu beth bynnag, fyddai dangos hwnna gynta, ond fyddai wedyn yn neidio draw i'r iPad. Felly, mae hwnna'n mynd i helpu chi hefyd, mae'n mynd i roi ychydig o amser ychwanegol i chi i gael gweithio yn y bethau, achos dwi'n mynd i fod yn gwneud bethau ddwy waith. Felly, dwi ddim yn meddwl bydd angen i chi i oedi a dweud y gwir. Yr ail reol air yw, cofiwch bod y wobrau am ddim ar gael i pawb sydd yn wneud yr heriau yma heddi. Felly, i hawlio'r gwobrau, bydd Adobe yn danfon e-bost at eich athrawon chi ar ôl i'r sesiwn orffen, gyda ffurflen gyflym i lenwi, a dweud faint o bobl nath cwblhau'r heriau, a bydd Adobe'n danfon gwobrau am ddim i chi gyd. Nawr, yr unig ffordd allwch chi gael y gwobrau yna yw bod eich athrawon chi wedi cofrestru am y sesiwn heddi. Felly, os mae'ch athrawon chi jyst yn gwylio fe ar YouTube neu Facebook neu Twitter, llwch chi ddilyn y sesiwn, ond fyddwch chi ddim yn gallu hawlio'r gwobrau. Ond, peidiwch yn phoeni, gallech athrawon chi gofrestru am y sesiwn reit nawr, os ych chi eisiau. Felly, athrawon, os ych chi heb gofrestru am y sesiwn yma nawr, newch yn siŵr bod chi'n neud e nawr, ewch i bit.ly/Adobe Leaders a cyfrestrwch am y sesiwn i ni wedi dechrau nawr i wneud yn siŵr bod chi'n cael yr e-bost na am y gwobrau am ddim i'ch dosbarth chi. Ac yna yn olaf, Arweinwyr Adobe. Wel, pwy yw'r Arweinwyr Adobe? Wel, Arweinwyr Adobe yw'r rhai ohonoch chi blant sydd yn mynd ar sgiliau chi wedi dysgu yn y sesiwn yma a dysgu nhw i ddosbarth arall, neu falle i athrawon eraill yn eich ysgol chi sydd ddim yn gwybod fel i ddefnyddio Adobe Express eto. Os i chi wneud hynny, mae hwnna'n gwneud chi yn arweinwyr Adobe. Ac mae arweinwyr Adobe
yn cael gwobrau hyd yn oed fwy arbennig, gwobrau arbennig iawn. Felly, athrawon, newch siŵr bod chi wedi cyfrestru, gewch chi wedyn yr e-bost na i ddweud faint o gwobrau sy'n eisiau ar bawb sydd wedi cwblhau'r heriau ac ar yr un ffurflen allwch chi nodi unrhyw arweinwyr Adobe sydd wedi mynd a dysgu'r sgiliau yna i blant neu athrawon eraill yn yr ysgol. Dewch mewn i'ch sylwadau, mi moyn gwybod pwy sy'n ma a ble i chi, felly newch yn siŵr bod chi yn rhoi eich sylwadau naill ai ar YouTube, Facebook neu ar Twitter X i ni gael cwbl o whoop-whoops o shout-outs pan i ni yn ganol y gweithgareddau. Iawn de, roet, mae'n amser i ni de i neidio fewn i'r weithgaredd gyntaf. Felly dewch i ni gael y reolau yna bant o'r sgrin. Reit, nawr, i wneud hwnna, mae eisiau fi ddangos fy sgrin i, wrth gwrs. A dyma hi fan hyn, gret. Iawn, felly i fi wedi agor, fel allwch chi weld, fi wedi agor Adobe Express, da fi fan hyn, ar un tab. Iawn, dyma fi ar dudalen cartref Adobe Express. A os ych chi heb ymuno o'r blaen, wrth gwrs mae Adobe Express ar gael i ni trwy hwb. Mewngofnodi hwb, a ar y dudalen cartref, yna fotwm D yn dweud Adobe Creative Cloud Express ar y foment, a mae eisiau newid yr eicon hefyd i'r un newydd, ond mae hwnna'n dod â chi i fan hyn. Ond i fi hefyd wedi agor y tab yma ar gyfer y dudalen heriau, sydd, fel fi wedi sôn, yn sgrolio ar hyd waelod y sgrin ar hyn o bryd. Nawr, i gyrraedd y dudalen heriau yma, allwch chi glicio, teipio yr URL bit.ly/express gwydd 24. Iawn, neu os i chi ar ddyfais sydd â chamera, mae croeso i chi i sganio'r cod QR sydd ar bwrdd gwyn dych chi nawr, a bydd hwnna'n dod â chi i'r un man, i'r un dudalen yma. Iawn te, wel, beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi? Wel, y beth cyntaf i ni'n mynd i fod yn neud yw i ni yn mynd i fod yn creu clawr cylchgrawn yn rhoi gwybodaeth am un o wyddonwyr enwocaf Cymru. Ar gyfer hwn, i fi wedi paratoi Google Doc, iawn, llwch chi glicio ar y ddolen yma, ar y botwm yma, neith agor y doc i fyny i chi, a mae yna 4 gwyddonydd fan. Mae mwy na ni i gael, mae llawer o wyddonwyr enwog yn dod o Gymru, ond fi wedi dewis 4 fan hyn, gyda chydig o wybodaeth yn bob un, a mae croeso i chi i ddewis pryn bynnag i chi eisiau ar gyfer eich clawr cylchgrawn. Iawn, fydda i'n yn creu clawr cylchgrawn ar gyfer Isaac Roberts, yr un cyntaf, o Sir Ddimbych, ond mae croeso i chi i ddewis Francis Hogan, roedd hi'n dod o Aberhonddu, Robert Record, oedd yn dod o Ddimbych y Pysgod, neu David Edward Hughes, oedd yn dod o'r Bala. Felly, mae hwnna ar gael i chi fyna. A byddwn ni'n defnyddio'r un Google Doc ar gyfer yr ail her hefyd, ble bydd ni'n creu tudalen we yn rhannu gwybodaeth ac yn rhannu fideos diddorol am yr 4 gwyddonydd yma. Ac wrth gwrs bydd croeso i chi ychwanegu mwy o wyddonwyr i'ch tudalen gwe na hynny. Cofiwch roi eich sylwadau, cofiwch ddweud pwy i chi, ble i chi, i ni gael cwbl o whoop-whoops, i ni gael gwybod pwy sy'n ymuno gyda ni heddi. Right, dewch i ni gael dechrau te ar y porwr, ar y browser, felly reina o chi sydd ar Chromebooks, laptops ac yn y blaen, i chi mynd i ddilyn fi fan hyn nawr ar y sgrin. Nawr, yn gyntaf, mae eisiau fi newid yr iaith o Saesneg i Gymraeg. Felly, ar Express, i newid iaith Express, i clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, ac yna dwi'n mynd i settings, clicio'r gogen ar gyfer settings, a dwi'n newid language fan hyn o English i Cymraeg wrth gwrs. Hwre! A dyna ni, dwi'n cau hwnna, a mae Express yn ail-lwytho, a i ni yn nawr yn gweld Express yn Gymraeg. I ni wedi cael ein sylwad cyntaf. Pwy sydd da ni yma? Carol Richardson. Bore da gan blwyddyn 4 a 5, dosbarth Mrs Llywelyn yn edrych ymlaen i gymryd rhan. Wel, croeso i chi, dosbarth Mrs Llywelyn. Diolch am eich sylwad chi, Carol. A dewch eich sylwadau mewn, mae'n braf cael gweld pwy sy'n ymuno gyda ni bod yma ar y sesiwn. Iawn de. Nawr, dyma ni, mae Express yn Gymraeg, draw yn i te.
sut ni'n mynd i ddechrau hwn? Wel, dwi'n mynd i greu poster. Felly, i greu poster yn sydyn, dwi'n gallu clicio ar y botwm mawr gwyrdd yma ar yr ochr dde sy'n dweud creu graffig. Felly, os yna i glicio ar hwnna, mae'n mynd i agor, dyma ni, y golygydd yn Express. A y beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw rhoi teitl i'r prosiect. Felly lan fan hyn, mae'n gweud heb teitl. Clicio. A dwi'n creu clawr cylchgrawn Wyddoniaeth. Clawr cylchgrawn Wyddoniaeth. Cylchgrawg. Cylchgrawn. Wyddoniaeth. Wyddoniaeth. Dyna ni. Gwasgu enter a mae hwnna yn cadw y teitl yna. Gret. Nawr te, chi sydd ar yr iPad, fyddwn ni gyda chi nawr. Munud fach, ni'n mynd i ddechrau bant gyda'r porwr, a wedyn fyddwn ni draw i'r iPad yn syth. Os ych chi ar yr iPad, mae eisiau bod chi wedi agor lan app Adobe Express. Iawn? Right, nawr, dwi'n mynd i greu clawr cylchgrawn yn sôn am Isaac Roberts, sef y person cyntaf i dynnu llun o alaeth y Andromeda, yr Andromeda Galaxy. Nath e arbrofi gyda telesgop, a wedyn defnyddio lensiau gwahanol, a drychau, a platiau ffotograffaidd, mwyn trial tynnu llun yn agosach o alaeth y Andromeda. A fe oedd y person cyntaf i wneud hynny. Felly, fi'n mynd i greu clawr cylchgrawn ar gyfer hwnna. Felly, y peth cyntaf sy'n siarad fi yw llun o alaeth y Andromeda. Felly, nôl yr Express, yn syml iawn, i fi'n mynd i ddod draw i'r ochr chwith, ar gyfer cyfryngau. A o dan fan hyn, lluniau, dwi'n mynd i chwilio yn y ffotos, a i fi'n mynd i chwilio am y gair Andromeda. Andromeda. Fi'n gofio'r Andromeda. Mi'n cael traffer teipio bod yma, blantos. Andromeda, dyna ni. Right, pwyso enter, a gaf i 31 o wahanol luniau o alaeth y Andromeda. Cool, ynddo fe? Right, dwi'n mynd i fynd am un sy'n edrych yn ddramatig. Hwn yn edrych yn hollol ddramatig, ynddo fe? Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A mynd i ychwanegu fe i'r dudalen. A beth dwi eisiau gwneud yw, dwi eisiau hwn i lenwi hanner gwaelod y dudalen. Felly, os chi'n gweld pan dwi'n symud o amgylch, mae'r llinellau pink yn dangos i fi bod e hanner ffordd lawr, a nawr i fi mynd i lenwi, dyna ni, a wedi lle fframio fe chydig rhywbeth tebyg i na. Iawn? Dyna'n ddechrau de. Dewch i ni gael neidio draw i'r iPad nawr te, i ni gael wneud yr un peth. Iawn, felly draw ar yr iPad, dyma fe. Felly chi nawr sy'n ar y porwr, mae tym bach amser dych chi nawr i benderfynu ar eich gwyddonydd a dod o hyd i lun addas. Allech chi chwilio am bethau fwy cyffredinol fel science neu doctor, medicine, math na o beth os ych chi yn edrych ar un o'r gwyddonwyr eraill. Right, ar yr iPad te, i fi yn mynd i glicio yn gynta. Ydy'r llygodau yn mynd i ddod draw? Nag yw. Dwi'n meddwl bod i. O, cyfe. Right, llygodau yna fi. Right, dwi yn mynd i sgrolio ar hyd y top i posters. Sgrolio, does dim fersiwn Gymraeg o'r app iPad i gael ar hyn o bryd, ond mae yna app newydd ar y ffordd i'r iPad. Fi'n gobeithio bydd hwnna'n fwy tebyg hefyd i'r app arferol. Right, dyma ni, dwi'n mynd i glicio ar posters, a mae e'n rhoi testyn yma i fi. Nawr, dwi'n mynd i gael gwared y testyn, achos bydd angen testyn fi nes mlaen, a i symud e lan mas o'r ffordd fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio nawr am lun o alaeth y Andromeda. Felly, clicio i ffwrdd o'r testyn, gan clicio lawr y cornel gwaelod ochr dde le mae'n dweud done. Ac yna dwi'n mynd i clicio ar add photos, a dwi eisiau mynd i Adobe Stock Photos. Mewn fan hyn, ar y cornel top ochr dde, dwi yn clicio, a dwi'n mynd i deipio Andromeda. Dwi'n mynd i geisio sy'n llafur fe'n gywir tro yma. Andromeda.
Ac yna gwasgu ar enter fan hyn i chwilio. Gret. A dwi'n mynd i ddewis y llun dwi eisiau. O, dwi'n mynd i ddefnyddio'r un llun a beth dwi'n defnyddio'r porwr. Clicio arno fe. A ar ôl i chi ddewis y llun, fe welwch chi tic glas. Dyna ni, mae tic glas ar ei ochr e. A lan ar y top nawr, allai weld bod e'n dweud add 1. Drws nesaf i'r bar chwilio, mae'n dweud add 1. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Right, a mae'n gofyn i fi, ble dwi eisiau rhoi fe? Wel, dwi eisiau iddo fe i symud o amgylch y dudalen. Felly, na i glicio add freely. A nawr fan hyn, allai i ddod lawr. A chi'n gweld, allai pinsio mas ar y dudalen. Dyna ni. Clicio yn ôl ar y llun. A dyna'r linell na, hanner. Gret. A ailfeintio. Gosod e'n i le, a dyna ni ar yr iPad yn yr un man. A pan ych chi'n hapus gyda'r llun, chi'n pwyso done ar y gwaelod fyna. Right, pwyso da ni, cwbl sylwadau newydd wedi dod mewn. Dosbarth Mr Price, Ysgol Lladdarog, yn edrych ymlaen i'r sesiwn fawr iawn, wedi mwynhau'r sesiynau blaenorol. Diolch yn fawr i chi, Mr Price, caredig iawn, diolch enfawr i chi. Pwy arall sydd da ni te? Jones, enw da iawn dych chi fyna, Jones, bore da gan blwyddyn 5 a 6 o Ysgol Bodalaw y Mae Colwyn. Rydym yn edrych ymlaen i wneud y weithgaredd cyn i flwyddyn 6 deithio i lawr y Gydydd. O, chi'n dod lawr i'r de yn hwyrach ymlaen. Wel, blwyddyn 6, na antur i chi mynd i gael de. Teithio lawr i Gydydd, lawr i'r ddinas. O, na atgofion i chi mynd i greu ar yr antur chi Gydydd. Joiwch chi. Right, diolch yn fawr i chi am y sylwadau. A unrhyw un arall sydd wedi ymuno, newch yn siŵr bod chi'n gadael sylwadau i fi ar YouTube, neu Facebook, neu ar Twitter. I ni gael gwybod pwy sy'n ma. Right, nôl yn ni te i'r porwr. Ni newid yn sgrin nôl. Dyma ni, fi nôl ar y porwr. A symudwn ni mlaen i'r cam nesaf. Right, y cam nesaf yw i greu rhyw fath o deitl. Felly, enw'r cylchgrawn yw Wyddoniaeth Cymru. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu'r teitl yna. A chi'n gweld fi wedi rhoi fflam y ddraig, fflam draig Cymru, fel y dot ar yr i-dot. Iawn, felly dwi'n mynd i weithio'r hwnna nawr. Felly, nôl y fi Express. A dwi yn mynd i glicio ar testyn, ar yr ochr chwith. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio Wyddoniaeth Cymru. Wyddoniaeth Cymru. Iawn. A mae eisiau chi wedyn i ddewis ffont addas. Nawr, dwi'n barod wedi dewis y ffont, ond allech chi glicio lawr fan hyn i weld ffontiau argymhellir. Ffontiau diddorol iawn os ydw mewn yna. Allech chi glicio draw i weld rhagor. Neu wrth gwrs allech chi glicio ar y gwimplen fan hyn a chwilio ffontiau yn arferol fel fyddech chi'n neud ar unrhyw app arall. Ond, dwi'n gwybod yn barod bod fi yn moyn defnyddio'r ffont yma, sef Cooper. Dwi'n glicio ar Cooper. Dyna fe. A nawr, i fi yn mynd i ailfeintio hwn. Dwi'n mynd i wthio hwn lawr i'r linell nesaf gan ddefnyddio'r ddolen hir yma. Gwthio fe lawr. Ailfeintio. Dwi eisiau bod wedi alunio i'r chwith. Dwi'n moyn bod y C o dan y G. Felly, na i alunio i'r chwith. Dyna fe. Dod draw a fe i'r ochr fan hyn. Dwi'n newid y bwlch linellau. Dwi eisiau bod yr ail linell yma'n agosach i'r linell gyntaf. Felly, na i glicio fan hyn. Lleihau'r bwlch. Hyfryd. Dyna fe. A nesaf te, mae eisiau i fi i chwilio am y fflam i roi ar y dot, yr i-dot. Felly, na i leihau hwn tymau bach, rhywbeth fel yna. A na i ddod draw nawr te i'r elfennau, y tro yma. Clicio ar elfennau. Eiconau, a dwi'n mynd i chwilio am flame yn Saesneg. Flame. Nawr te, dwi ddim yn moyn un bwlch ar y gwaelod, nid byddai'n gweld y dot go iawn, yr i-dot. Felly dwi eisiau un fwy soled, sy'n mynd i dyma ni, rhywbeth fel hyn, sy'n mynd i guddio'r dot. Mewn â hwnna.
A nawr, mae eisiau fi zoomo mewn yn hyn nawr i weld beth sy'n mynd mlaen. Felly, na i glicio lan yn hyn a newid yr lefel y zoom. Felly, na i ddod mewn felly i rhywbeth fel 150. A nawr llai, dyna ni. Lle leihau yr fflam. Felly bod 150 bach yn rhy agos, yn dweud. Dyna ni. A i osod cuddio'r dot gyda'r fflam. Croeso i chi wneud yr fflam yn fwy. A wedyn fi'n mynd i bellhau nawr i ffitio'r cyfan, sori. Dyna ni. Fi'n hapus iawn o hwnna, mae'n edrych yn wych. Daeth mewn â elfen arall, dwi'n mynd i chwilio am eicon, sef cod bar, barcode, i fod ar flaen yr cylchgrawn, barcode. Fi'n hoffi hwnna, gret, mewn â fe. So hwnna draw fan hyn, drws nesaf i'r teitl. Gret. A'n ola, dwi eisiau just bordo'r syml ar ochr y clawr. Felly dwi'n mynd i dal o dan elfennau. Y tro yma dwi'n mynd i ddefnyddio siapiau. A dwi'n moyn petrial syml. Na i glicio ar y petrial yma sydd fan hyn. Dyma fe. A nawr, dewch i ni gael gosod e'n i le. Dwi eisiau bod yn llenwi hyd y dudalen, taldro'r dudalen, ond dwi eisiau bod i'n linell fel yna, fel bordor, taclus ar ochr y clawr. Right, fi'n hoff iawn o hwnna. Dewch i ni gael gweithio ar hwnna nawr te ar yr iPad, a mae digon o amser ydych chi nawr bobl y porwr i arbrofi gyda ffontiau, dod o hyd i'r fflam, yr cod bar, a roi'r bordor ar un ochr. Iawn? Right. Daw ni te. A dyma ni nôl ar yr iPad. Ni wedi cael rhagor o sylwadau. Right. Ni'n cael trafferth yn agor ddolen Google Docs. Right. Fi wedi rhoi... dwi wedi gwneud e'n gyhoeddus i bawb. Achos chi'n gweld, does dim angen edit access, dyle fe ddod yn syth i fan hyn. Os nad yw beth allai wneud nawr te? Os nad yw allai roi'r wybodaeth ma i fewn i ddisgrifiad. Na, so hwnna'n mynd i helpu. Ar YouTube. Na, di hwnna ddim yn mynd i helpu. Right, fi'n gwybod beth na i roi fe ar waelod yr dudalen heriau. Wneith hwnna helpu. Na i gopio'r testunau gyd a roi fe ar waelod y dudalen heriau yma. Right, felly, ddech chi fi gael wneud hwnna'n gyflym iawn te. Beth sy'n eisiau fi wneud? Dwi eisiau fi switch o draw i fan hyn. Cuddio'r e-bost. Do mewn i Express, a dwi'n mynd i olygu'r dudalen heriau yn gyflym iawn. Dyma ni, dyma fe ni'n chi wneud o'r sesiwn fyw, neu gyfer ffrindiau. A pwy arall sydd dyn ni de? Mae da ni bore da, blwyddyn 56, o geirionydd Crafnant a Conwy, o Ysgol Bro Gwydr Llanrwst. Siwr i chi fyna Llanrwst? Atgofio melys dy fi o'i Steddfod Genedlaethol Llanrwst. Pryd oedd hwnna nawr te. Mae'n siŵr o'n mynd o'r rhyw bedair mlynedd falle, neu fwy. Dyna Steddfod dda oedd hwnna. Oedd hi'n lib, ond oedd hi'n Steddfod ardderchog. Right, i fi fan hyn ar iawn. Right. Dwi wedi newid y wybodaeth. Dwi wedi ychwanegu'r wybodaeth na i'r dudalen heriau. Dych chi'n gael gweld ar os mae hwnna yn dangos ar y dudalen heriau. Mae'n dweud i fod Felly, na i wirio ar yr iPad fan hyn. Felly, dyma'r dudalen heriau. A dwi'n mynd i ailwytho hwnna. A sgrolio reit i'r gwaelod. Ailwytho fe to. Dyle fe fod reit ar y gwaelod.
Dwi ddim i gyd na. Dwi ddim i gyd na. Right, pam dwi ddim na? A drial yna to. I chi'n cael amser yn yna i sorto'ch tudlennau mas. Gwyddonwyr o Gymru. Right, mae efo na. Iawn. Dylen ni gael y ddolen yna lan i chi nawr. Rannu, cyhoeddi. Right. Mae wedi ychwanegu'r gair gwyddonwyr o Gymru ar y gwaelod. Dwi'n mynd roi'r gweddill. Dych chi'n gweld. Mae'n dweud publishing. Right. Ailwytho hwn to. Right. Dych chi'n gweld. A ni yn gweithio nawr. Dych chi'n gweld. Bit. Do, Express Gwydd, 24. O, mae rhywbeth yn mynd o'i led ar dudalen yma nawr. Right. OK. Chi'n bod beth, ni gario ymlaen ar dylunio am dyma bach, a wedyn, dim angen i wybodaeth yn ni quite eto beth bynnag, a newn ni weld os gallwn ni ddatrys hwnna. Right, OK. I fi angen wneud hwn ar yr iPad. Drysu gyd yma nawr. Right, dyma fi ar yr iPad, a mae eisiau fi roi y teitl, y cod bar, a'r fflam, a'r petrial. Right. Felly, mae yna destun dy fi'n barod fan hyn ar yr iPad. Felly, dwi'n mynd i glicio ddwywaith, a dwi'n mynd i newid hwn i Gwyddoniaeth Cymru. Gwyddoniaeth Cymru. Ac yna, clicio done. Dyna ni. Nawr, na i newid lliw yr ffont yna, achos mae'n ole iawn ar y foment. Dewch i ni gael newid hwnna i fod yn ddi fel y llall. Ac yna dwi'n mynd i glicio'r ffont, a dwi'n mynd i chwilio am ffont addas. Lle rhywbeth fel... Mae angen rhywbeth sydd â dot ar yr i dot. Felly mae rhywbeth sydd yn lythrennau mawr i gyd ddim yn mynd i weithio. Mae lot o'r ein yn edrych yn iawn. Dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych yn eitha cyfeillgar. Dyna ni, fi'n hoffi hwnna. A nesaf te, dwi'n mynd i fynd i newid yr alunio. Felly, na i glicio ar align. Alunio i'r chwith. Gret. Dod lawr hwnna iddi le. Ailfeintio chydig. Dyna ni. Nawr te, dewch i ni gael chwilio am y fflam fach na te. Felly, dwi'n mynd i glicio nawr ar done. Dwi wedi gorffen newid y testyn yma. Dwi'n mynd i glicio ar add. Ar tro yma, dwi'n mynd i chwilio shapes. A dan shapes, wrth gwrs, dwi'n chwilio am flame. Pwyso enter. O, dim byd. Dwi'n eto. Dwi'n mynd cael lot o look ma i ddau ffrindiau rwy. Add. Dwi'n hwnna to. Shapes. Right. O, mae pethau'n llwytho ma nawr. Flame. Dim byd. Dwi'n meddwl bod efo app i'n chwarae lan fan hyn. Dwi'n mynd i shapes eto. Mae rai siapau fyna. Trio rhywbeth arall te. Achos fel arfer mae'r eiconau mewn gyda'r siapiau ar yr app iPad. Mae drial stickers. A na i chwilio, na. OK, na i fynd mewn i Adobe Stock te. Neu design asset, na i drial design asset. Bown o gael beth fan hyn. Flame. Coni, right o,
Mae rhain chydig mwy cymleth na beth o'n i eisiau. O'n i eisiau rhywbeth bach fwy plaen. Na fi'n am yr un yma, dwi'n meddwl. Clicio arno fe, clicio add 1, a dyna fe mewn. A nawr dwi'n mynd i leihau'r fflam na a'i osod e fel y dot ar yr i dot. Felly dwi'n mynd i pinsio mewn ar yr iPad, pinsio i fewn. A dyna fe, yn i le. Right, nawr te, beth o da fi nesaf te? Wel, nesaf o da fi yr cod bar, a wedyn o da fi yr petrial. Felly, dewch i ni gael trial y cod bar te. Dweud na, os nag o'n i chi cael fflam yn y shapes, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gael petrial chwaith. Dwi'n mynd i gael cod bar chwaith, yn y trial, bar cod. Na, dim byd mewn yna yn y shapes. Tra mod i yn y shapes, dewch i ni gael dod ar petrial mewn. Shapes. Dyma ni, petrial. Add 1. Gret. A nawr, dwi'n mynd i osod e yn i le fan hyn. A newid y maint. Gret. Rhywbeth fel yna. Hyfryd. Lle bod eisiau symud y draw ychydig bach i'r chwith. Ie, ddim rhy agos i'r testyn. Felly bod eisiau fi symud y testyn i ffwrdd wrtho fe, dwi'n meddwl. Ie, dyna ni. A wedyn wrth gwrs, mae eisiau fi symud y fflam i fod yn yr un man. Gret. Ia, dyna ni. Right, a wedyn, cod bar. Wel, os mae eisiau cod bar yn ni, dwi'n meddwl felly bod eisiau mynd mewn i na i drial design asset eto de, gan bod yr eiconau ddim yn gweithio. Drial barcode, mewn yna. OK, gret. A dwi'n mynd i fynd am yr un syml yma draw ar yr ochr dde. Clicio yno fe, add 1, mewn y fe, a mae hwnna llawer i fawr ar y foment. Felly dwi'n mynd i leihau e, a i gylch droi fe o amgylch. Dyna ni, fel na. Hyfryd. Right, iawn. Nôl draw yn ide i'r porwr. Nôl i'r porwr. Amlaen i'r cam nesaf. Wel, y cam nesaf, i ni'n mynd i ychwanegu ein teitl, achos enw'r cylchgrawn yw Wyddoniaeth Cymru. Felly, i ni'n mynd i ychwanegu ein teitl, a dyw hwn ddim yn mwynhau bethau ar y foment, yr wefan yma. Adobe Express Gŵyl 24. Beth sy'n mlaen gyda hon te? Ni'n trial to, publish, republish, y trial yna. Gobeithio bod chi'n gallu agor y wefan, achos oedd hi ddim yn agor i fi fyna. Technoleg, yna fe. Chi weld, mae hyd yn oed ni sy'n gweithio technoleg bob dydd yn cael trafferth gyda technoleg weithiau. Dim jyst chi sy'n gael e. Siwr bod y thrawon yn eistedd fyna yn falch yn gweld bod fi'n cael trafferth gyda technoleg. Blind slice. Express Gŵyl 24. Nawr te, dirau mlaen. Right, OK. Dyw na ddim yn agor y wefan. Heb ddod o hyd i'r dudalen. Cohi fan hyn, cor dudalen fan hyn. Ydy to, publish to web, republish. Yeah, please. Cyhoedda hwnna i fi ysgwyl yn dda. Yn gwybod beth na i greu dolen newydd i chi. Copy. Mae rhaid i gael y dudalen yma. Glido hwnna mewn. Mae hwnna'n gweithio. A mae'r holl testyn ar y gwaelod. Felly os chi'n ni gael chi fan hyn. Copy. Right. Dewch i fi gael creu dolen i chi yn gyflym de.
Dyma ni. Iawn. Na i greu'r ddolen yma'n gyflym. Rhaid fi greu un newydd I chi. Iawn. Glido hwnna mewn. Gwydd. Fersiwn. Newydd. Iawn. A bydd hwn yn bit.ly, a ni'n mynd I alw fe yn gwydd 24 newydd. Creu hwnna. Mae'n dweud bod y ddolen y gael yn barod. Odi mae'r gael yn barod. O, mae'n llwytho nawr. Right, mae'n llwytho I fi nawr. Gyda'r hen ddolen. Dwi'n mynd tore. Bit, dot, blind slice, express, gwydd, 24. Nag yw. Right. Wel, unrhyw rhywun mas o syniadau yma. Right, dreun arall. Iawn. Siwr I hwn. Cyn I wneud e hwn. Siwr I fe hwn. Weithio fe nawr, mae e'n dod. Right. Achos mae rai chi gael dydal yma. tinyurl.com a dwi eisiau fe fod yn gwydd 24. Right. Copio hwnna. Mae hwnna'n gweithio nawr. Dwi'n gael trial e. Draw fan hyn. Ydy. Right, mae'n gweithio. Right, dewch I ni gael roi'r ddolen newydd yna I chi. Iawn. Na i wneud hwnna I chi right nawr. Fi'n I newid yr un sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin. Baneri. Ni. Troi hwnna bant. A roi'r ddolen newydd mewn. Iawn, arfer hwnna. Lan y fe, right. Ni bant. Nawr ni'n ameithi, ffrindiau. Tudalen heriau, tinyurl.com /gwydd 24. A mae hwnna yn gweithio. Na ni arbrofi nawr I brofi bod e'n gweithio. Cau hwnna lawr. Agor. Leifi. Hwn fi moyn. Right, cyfe. Iawn. Cau hwnna. Right, dyma Express. A dyma fi'n trial y ddolen newydd. Cyfe, tinyurl.com /gwydd 24. Ydw yn gweithio? Nag yw. Right. Llwch chi roi gwybod I fi yn y comments, ydw e'n gweithio, ydych chi'n agor y wefan, ydw e just yn broblem gyda fi, ydw e'n gweithio gyda chi, bydde hwnna'n gret. Just rhowch sylwa bach yn gweud, popeth yn gweithio'n iawn, achos falle daw just gyda fi mae ddim yn biafio. Achos dwi wedi profi fe, dwi'n meddwl bod e'n gweithio. Right, fi'n I fwrw mlaen. Right, pwy sydd da ni? Swn arach da ni? Ni wedi cael y sylwad na, mlaen ni. Right. Mae hwn bron y ben. Mae eisiau ni gael teitl. Felly, Wyddoniaeth Cymru yw yn heitlu ar y foment, yw enw'r cylchgrawn. A dwi yn mynd I ddyblygu hwnna. A dwi'n mynd I newid I ddweud ffotograff cyntaf galaeth y dromeda. Ffotograff cyntaf galaeth, galaxy, Andromeda. Nawr, bydd eisiau hwnna fod yn wyn, achos bydd ni'n rhoi fe fan hyn ar ben yr hun I hun. Felly, na ddolawr o fe I ddile, a bydd ni'n newid llew y testyn I fod yn wyn, dyna ni, ar y lunio, neu lunio fe fel yna i'r ochr dde. Gret. Nawr, dwi ddim eisiau cuddio gormod o'r hun y galaeth I hun, felly dyna ni, newid yr toriadau'r llinellau gyda'r ddolen yma fan hyn.
Gret. Ac yna dwi eisiau gwybodaeth o'r wefan. Felly fi'n gobeithio'n arw bod chi yn gallu agor y wefan. Mae fe'n gweithio i fi ar ffenest porwr arall. Felly dwi'n meddwl wneith e weithio i chi. Right, a dwi'n mynd i agor y tudalen docs. Gret. A na gyd fi'n mynd i wneud nawr yw copio'r wybodaeth na am Isaac Roberts. Llusgo dros y testyn, copi, nôl o fi i Express, a dwi'n mynd i greu blwch testyn newydd, felly dwi'n mynd i glicio testyn. Iawn, a ychwanegwch eich testyn fan hyn. A dwi'n mynd i lido hwnna, Ctrl V, mewn a fe. Right, mae'n gen i hwn hefyd i fod yn wyn yn dos e. Felly na i newid y llenwad i fod yn wyn. Dyna ni. Newid y maint. Dyna lawr a fe. A dwi'n mynd i osod hwn nawr yn y cornel. Nawr, allwch chi roi fe'n unrhyw gornel. Allwch chi roi fe'n y cornel fyna. Allwch ni gael testyn D os yw'n roi fe'n y cornel na. Ond dwi'n mynd i roi fe'n y cornel gwag yma. Dwi'n mynd i newid yr linio'r hwn hefyd. Ie. Lleihau'r maint yma bach. Newid y bylch y llinellau hefyd. Sori, y toriadau llinellau. Fel na. Gret. Nesa, dwi moyn roi dyddiad Mawrth 24 ar y top fan hyn. Ar gylchgrawn, i chi wastad yn cael y dyddiad, y mis, y rhifyn. Felly, dwi'n mynd i gopio'r testyn yma. Na, chi'n gwybod be, na i gopio'r testyn D yma. Mae'n y lliw cywir. Copio. Lan o fe i'r top. Newid y testyn na i ddweud Mawrth 2024. A mae hwnna fel arfer yn fach. Gret. Dwi'n i ddyblygu hwnna ar gyfer pris y cylchgrawn. Felly dyblygu eto. A lawr o dan y cod bar, dwi yn mynd i roi'r pris. A mae'n nghylchgrawn ni yn costi 4.99 ceiniog. Dyna ni. Felly just osod hwnna o dan yr cod bar. Gret. A fi wedi creu yr clawr cylchgrawn. Yr unig beth dwi'n mynd i wneud nesaf yw edrych ar yr lliwiau. Ar hyn o bryd, dwi ddim yn lliwgar iawn. Siwmai, siwr i chi, ffrindiau o Ysgol Llan Llyfni. Croeso i chi, croeso mewn. Be ni'n mynd i wneud nesaf yw i ni yn mynd i wneud o draw'r iPad, cael hwn yr un man, a wedyn byddwn ni nôl ar y porwr, a i ni'n mynd i edrych ar y cynlluniau lliwiau. Right, so, iPad, draw ni. Dyma'r iPad. Iawn, nawr, ar yr iPad, beth fi'n mynd i wneud, gen i gael yr llygoden draw, gret, mae eisiau i fi ddyblygu y testyn yma. Felly, dwi'n clicio'r testyn, dwi'n dewis edit, ac yna duplicate. Dyma fe fan hyn. Na i clicio ddwywaith ar hwnna, a dwi'n newid hwn i ddweud ffotograff cyntaf galaeth Andromeda. Ffotograff cyntaf galaeth Andromeda. Ac yna dwi'n clicio done. Iawn. Dwi eisiau alunio hwnna i'r dde. Felly dwi'n clicio ar align, sydd fan hyn. A dwi eisiau alunio i'r dde. Gret. A dwi eisiau newid lliw y test yna i fod yn wyn. Dyna ni. A nawr lle lusgo fel la. O, clicio done. Done. Cornel gwaelod. Ochr dde. Neu fi yma. Dyna fe. A nawr, allai lusgo'r testyn yna lawr. Ffili gweld e? O, right, mae o dan y llun, dyna pam. Okay? Felly, mae e tu ôl y llun. Felly, beth sydd eisiau fi wneud i newid hwnna yw mynd i order a llusgo'r togl na i'r dde. Chi'n gweld? A nawr mae e o flaen y llun. Right, dyna ni. Bach rhy fawr. Gret. Nawr, beth am y testyn arall? Chi'n ni weld mae'r wefan yn gweithio fan hyn nawr. Chi'n ni gael trial na to, bit,
blind slice, Express, Gwyl 24. Nag yw, so hwnna'n gweithio. Ond mae da fi'r tab yn yr agor. Right. Felly dwi'n mynd i gopio o'r testyn. Copi. A nôl a fi o'r te i app Express. Add text. Pwyso'n hir fan hyn, gyda'ch bys. A dewis paste. A mae'r testyn yn dod mewn. Clicio done. A dyna'ch testyn chi mewn yna. Fi newid y lliw yma i fod yn wyn hefyd. Na i ddod lawr o fe gynta iddi le. Colour, testyn, gwyn, done. A nawr allai ailfeintio'r testyn na. Rhoi fe yn ei le. Gret. Hyfryd. Felly beth fi'n neud nesaf de? Wel, mi eisiau rhoi enw'r rhifin. Felly na i gopio'r teitl eto. Wyddoniaeth Cymru. Edit. Duplicate. Clicio ddwywaith, a dwi'n mynd i newid hwnna i Mawrth 2024. Clicio done. Lleihau hwnna. Rhoi fel lan ar y top. Dyblygu eto. Newid i'r pris. 4 pint. 99. Clicio done. A lawr o fe, whoops. A lawr o fe, mynd i zoom o mewn, dyna ni, lawr o fe o dan y cod bar, ydych chi'n ei gael wneud yr enw rhifin yn llai hefyd. Gret. Nawr te, dwi'n mynd hapus gyda y ffaith bod yr fflam yma yn wahanol lliw i'r testyn, ond fi'n mynd i sorto hwnna pan dwi'n sorto yr lliwiau mas nes ymlaen. Right. Nawr te, dwi'n yr un man nawr yr iPad ac ar y porwr. Felly, nôl o fi'r porwr i orffen hwn bant. Felly, leifi, dyma ni, dyma'r porwr. Right, nawr, be ni'n mynd i edrych yno heddi yw'r cynllun lliwiau. Fi'n joio hwn, y thema lliwiau. Felly, dwi'n mynd i glicio ar thema ar y top. A mewn fan hyn, allwch chi ddewis cynlluniau lliwiau. A dim ond y 3 cyntaf o bob math o gynllun lliwiau sydd â chi fan hyn. Os chi'n clicio gweld y cyfan, fe welwch chi hyn o fwy. Felly, enghraifft, os ydych chi'n hoffi rai proffesiynol, mae yna drif yna o dan proffesiynol, ond os dwi'n clicio gweld y cyfan, dwi'n gweld hyn o fwy wedyn o gynlluniau lliwiau, themau lliwiau proffesiynol. Felly, be chi'n gwneud wedyn yw dewis un ohonyn nhw, enghraifft felly bod fi'n hoffi hwn, clicio yna fe. Chi'n gweld, mae wedi newid lliw pob peth sydd ar dudalen i'r cynllun lliwiau yna. Ond, beth chi'n gwneud wedyn, gyda'r cynllun lliwiau hyn wedi ddewis, yw sgrolio lan i'r top. Chi'n gweld fan hyn, thema'r dudalen, a mae hwn wedyn yn mynd i gylchdroi y lliwiau yna o amgylch ar eich dyluniad chi. Allwch chi gadw yna'n cylchdroi nes bod chi'n cyrraedd cynllun lliwiau i chi'n meddwl sydd yn gweithio orau i'ch clawr cylchgan. Trial cynllun lliwiau gwahanol. Waw, dwlu ar hwnna. Hwnna'n gweithio'n wych. Cylchdroi o amgylch. Hwnna'n hyfryd hefyd. A fi'n dwlu wneud hwn. Fi'n meddwl bod e'n mor greadigol bod chi'n gallu, creu rhywbeth, a wedyn, gyda un botwm, newid cynllun lliwiau eich dyluniad cyfan. Right, fi wedi glanio'r cynllun lliwiau dwi'n hoff iawn ohono fe fel yna. Felly, fi wedi gorffen ar y porwr. I lawr lwytho ni argraffu fe, neu gyd sy'n eisiau fi wneud i clicio llwytho i lawr. Os chi'n mynd i argraffu fe ar bapur, byddai ni'n llwytho fe lawr ar PDF. Os chi'n mynd i storio fe yn eich ffeiliau, neu Google Drive, neu OneDrive, neu rhywbeth fel yna, byddai ni yn clicio ar PNG. Neu, allwch chi gyhoeddi fe, fel i fi wedi bod yn trio neud gyda'r wefan, bore yma, wrth clicio ar rhannu, cyhoeddi'r we, ac yna gewch chi ddolen i'ch gwaith. Right. Cofiwch hefyd, athrawon, os ych chi yn tynnu lluniau o'ch dosbarth yn cwblhau'r gwaith yma ac yn postio fe ar y cyfryngau cymdeithasol, byddwn ni'n dwlu bod chi yn tagio ni i fewn yn eich postiadau chi ar y cyfryngau cymdeithasol.
Chi'n chi tagio at Meredudd neu at Meredudd Jones, neu at Adobe for Edu, bydde hwnna'n gret i bawb yn Adobe gael gweld hefyd, at yr Ysgol Digidol, neu at Ysgol Digidol, sori, bydde hwnna'n gret. Os ych chi yn postio rhywbeth, please tagiwch ni mewn, bydde hwnna'n wych. Right, dewch ni gael gorffen hwn te ar y porwr, a wedyn neidiwn ni mlaen i'r ail weithgaredd. Sori, nid y porwr, ar yr iPad. Felly dyma fi, nôl ar yr iPad. Nawr te, be ni'n mynd i wneud? Wel, dwi'n clicio i ffwrdd o bopeth, felly clicio ar yr llwyd, ac yna dwi'n mynd i colours ar y gwaelod. A chi'n gweld allwch chi ddewis eto gwahanol fathau o gynlluniau lliwiau. Chi'n ei fynd i neutral, dwi'n hoffi hwn. Chi'n ei glicio'r 3 dot, a mae hwnna'n dangos hyd yn oed fwy o'r ein neutral i fi. A dwi'n dewis cynllun lliwiau, a'r un peth chi'n gweld mae yna fotwm yna, le chi'n gallu cylch droi y lliwiau o amgylch ar eich dyluniad. Dwi'n mynd i wneud hynny nes bod fi'n hapus gyda nhw, a'r peth olau fi'n mynd i wneud wedyn yw sorto mas yr fflam. Dwi'n cadw fynd, tan bod fi'n hapus. No, sa'n hapus dy hwnna. Mae'r lliwiau ma'n neis. Rhain yn gweithio. Dwi'n hoff o'r reina. Hwn falle. Iawn. Arbrofwch gyda'ch cynllun lliwiau. Dyna ni. A nawr, be dwi eisiau gwneud yw newid yr fflam i fod yr un lliw a'r testyn. Felly, be dwi'n mynd i wneud hynny yw dewis y fflam. Mi eisiau clicio done, sorry. Unwaith chi'n ar ben gyda'ch lliwiau, cofiwch mi eisiau clicio done mwyn wneud unrhyw beth arall. Right, dwi'n mynd i clicio ar y fflam. Dyna ni. Dwi'n siŵr bod ni le. A nawr, dwi'n mynd i ail-liwio'r fflam yna i fod yr un lliw ar testyn brown yma. Felly dwi'n mynd i clicio ar looks. Ac yna dwi'n mynd i fynd i duo tôn. Gret, a chlicio ar yr botwm dewisiadau duo tôn. Nawr te, beth chi'n ei wedyn yw, ar hyn o bryd mae e ar y lliw glas a gwyrdd yma. Iawn? Allwch chi swapo nhw rownd fel yna, ond os ych chi'n clicio ar yr botwm dewisiadau eto, ych chi'n cael hwn, y swatches. Nawr, chi'n gweld y gwyrdd a'r glas. Os na i newid y ddoi liw na i fod y lliw brown yma, fe eith y fflam na'n hollol frown yr un lliw ar testyn. Clicio ar y pipet, llusgo fe i'r brown, llusgo'r pipet i'r brown, dyna'r un cyntaf dwi'n gwneud, a nawr ar i'r highlights, dwi'n gwneud un peth, llusgo'r pipet i'r brown, dyna fe, a nawr mae'r fflam na union yr un lliw ar testyn. A chi'n gwybod beth? Am y tro cyntaf ar y sesiwn yma bore yma, mae pethau wedi gweithio i fi. I clicio done, chwyddo mas, dyna ni, fi'n hoff iawn o hwnna, mae yn y pen draw, mae popeth yn edrych yn hyfryd. I lawrlwytho hwn ar yr iPad, i chi'n gallu clicio ar y botwm lawrlwytho fyna a bydd e'n safio fe i'ch camera rôl chi. Neu, allwch chi gyhoeddi fe gan clicio ar y saeth yn pwyntio i fyny. Dyna fe. Share, a wedyn, fe gewch chi, dyma ni, safio fe'r camera rôl fyna, neu, reit o'r diwedd, chi'n gweld, welwch chi copy link, a bydd hwnna'n cyhoeddi dolen i chi i gael rannu. Reit te, mlaen i'r ail her. Ni wedi cyrraedd diwedd y her gyntaf. I ni rhyw 5 munud tu ôl arni, ond gyda'r trafferth ges i gyda'r dudalen a ddim yn cyhoeddi, dwi'n meddwl bod hwnna'n rhy wael, a dweud y gwir. Rhowch sylwadau i fi, os ych chi hedd dweud helo eto, gwedwch helo. Rhowch wybod bod chi dal ma, bod chi heb roi lan arna i, bydde hwnna'n gret. A dewch chi ni cael mynd mlaen i'r ail her. Felly draw ar y porwr, dyma ni. Be dwi'n mynd i wneud yw clicio ar eicon Adobe Express fan hyn. A mae'n mynd i ddod nôl yn ni i'r dudalen cartref. Nawr, nodyn i chi sydd ar yr iPad, i chi ar hyn o bryd yn gofod defnyddio app gwahanol ar yr iPad i greu tudalennau gwe. Iawn, achos ni'n mynd i creu tudalen we nawr yn yr ail her. Felly ar yr iPad, dewch i ni gael just dangos i chi. Yr iPad,
angen app gwahanol nhw chi. Iawn, nid Adobe Express, mae eisiau chi agor app Spark Page. Chi'n gweld efo yna? App Spark Page. Adobe Spark Page, dyma fe. Iawn. Felly, i greu gwefan newydd ar yr iPad, i chi'n clicio ar y plus mawr glas ar y gwaelod. Dyna ni. Nawr, mae'r app iPad yn debyg iawn i beth i fi'n fod yn gwneud ar y porwr. Felly, os ych chi ar yr iPad, peidiwch aros i fydd yn ôl i'r iPad, byddai'n ni'n meddwl allwch chi glatio bant yn eitha syth i weithio yna fe. Right, nôl ar y porwr te. Dyma ni, dewch chi'n cael creu gwefan. Felly, chi'n chi gweld nawr ar ein dangosfwrdd newydd ni, bod na fotwm mawr porffor ar yr ochr dde yn dweud adeiladu tudalen we. Sef yn union beth ni'n mynd i wneud. Right, clicio ar hwnna, a mae'n agor hwn lan. Chi'n chi gweld, mae'n debyg iawn i'r app yr iPad, mae'n bihafio yn debyg iawn. Teitl ein gwefan ni yw Gwyddonwyr o Gymru. Gwyddonwyr o Gymru. Iawn. A wedyn fi'n mynd i ychwanegu is-deitl ar is-deitl na fydd fy enw i gan Meredudd Jones. Rhowch i'ch enw chi fyna, wrth gwrs. Gwyddonwyr o Gymru, a wedyn rhowch i'ch enw chi fyna. A wedyn mi eisiau ni osod cefndir addas ar gyfer hwn. Felly, na i glicio ar y plus sydd ar y gwaelod fan hyn. A dwi'n mynd i ddewis llun. Clicio ar llun. A mewn fan hyn nawr, allwch chi chwilio. Allwch chi chwilio am bethau, allwch chi chwilio am science. Iawn. Chymod, a mae yna gefndiroedd cwl fel hyn i gael. Neu allwch chi chwilio am rhywbeth mwy penodol, os chi eisiau. Chymod, oedd un o'n gwyddonwyr ni wedi dyfeisio'r meicroffon, felly allwch chi roi llun meicroffon na. Oedd un o'n gwyddonwyr ni yn feddyg, felly allwch chi gael llun o bag meddyg neu stethoscope neu'r math na o beth. Ia? Lan i chi beth i chi moyn roi fyna, rhywbeth i wneud a byd gwyddoniaeth. Right. Dyna'r teitl wedi wneud. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw wneud o draw i'r iPad, gwneud yr un peth. Felly, dyma ni ar yr iPad. A dwi'n mynd i glicio ar, le mae'n dweud add a title, clic. A dwi'n teipio Gwyddonwyr o Gymru. Ebychnod. Is-deitl gan Meredudd Jones. Gret. Ac yna, dwi'n clicio le mae'n dweud photo, reit ar y gwaelod. A dwi'n moyn defnyddio find free photos. A to dwi'n chwilio am science. A dwi'n mynd i ychwanegu cefndir cwl, gwyddonol ar gyfer hwnna. Mae lot o rain yn dda. Beth? Dewis un Jones, dewis un gloi. Fi'n licio hwnna. Sa'n bod os fi yn nawr, bod fi wedi dewis Hwna bach yn ddechrynllid yr llygad na'n y canol, y germs. Right, a ni'n barod sy'n mynd mlaen. Felly, nôl i'r porwr, a mlaen a ni. Right, dyma ni ar y porwr. A dwi'n mynd i sgrolio lawr i ychwanegu be dwi eisiau nesaf. A be ni'n mynd i ychwanegu fan hyn yw pedwar gosodiad hollt, rhannu'r cynllun, ar gyfer ein 4 gwyddonydd. Iawn, felly dwi'n mynd i ddewis rhannu'r cynllun. A fan hyn, dwi'n mynd i roi gwybodaeth am y gwyddonydd cyntaf. Felly, ewch draw nawr te i'r wybodaeth. Dyma ni, mae da fi Isaac Roberts, ffotograffydd cyntaf galaeth y dromedar. Dwi'n mynd i gopio hwnna i gyd. Y testyn i gyd, jyst dim angen y ddolen yn y fi cweit eto. A dwi'n clicio Ctrl-C i wneud copi. Dyna ni. A nôl y fi Express. Clicio ar y plus i'r testyn. Ctrl-V. Glido hwnna mewn. Gret. Nawr te. Dewch i ni gael rhoi teitl i Isaac Roberts. Felly dwi'n clicio le mae'n gweud Isaac Roberts, unrhyw yng nghanol i enw fe, ac yna allai newid hwnna i fod yn deitl. Wedyn, chi'n gweld mae da ni ddisgrifiad byr ohono fe. Felly na i glicio mewn yna a dewis hwnna fel yr is-deitl, neu falle fel y quote, yr is-deitl. Dyna ni. A nawr mae eisiau llun addas ar yr ochr chwith. Ychwanegwch eich delwedd.
a dwi'n mynd i chwilio eto am Andromeda. Dewis llun o alaeth Andromeda. Mae hwnna yn ei le. Iawn. Dydych chi gael gwneud hwnna te ar yr iPad nawr te. Draw fi'r iPad. A yr un ffordd, dwi'n mynd i sgrolio lawr. Chi llusgo lawr. Dyma ni, cadw llusgo lawr. A dyma ni, a mae'n mynd i ofyn i fi, rhaid beth ti eisiau ychwanegu. A dwi eisiau split layout. Iawn. Wedi rannu. A mae'n union yr un beth, yn dwi? Iawn, nawr te, beth dwi eisiau gwneud nawr yw newid app, nôl draw i Chrome. A dwi yn mynd i wneud copi o'r testyn. Copi o'r testyn, dalwch eich bus lawr, neu copi o hwnna. Copi. Nôl i Spark Page, a dwi'n mynd i glicio ar yr plus yma ar ochr dde, text, a dwi'n pwyso mis fyna a dewis paste. Dyna'r testyn mewn. Dewch i ni gael fformatio fe te. Cliciwch ar yr teitl, Isaac Roberts, a reit lan o'r top fe welwch chi riban a mae'n dweud H1 fyna. Gael teitl mawr. Clicio unrhyw le yng nghanol ffotograffydd cyntaf galeth Andromeda, a dwi'n dewis H2. Gael is-teitl. Gred. Drawrwch y chwith, adio'r image, a dwi'n mynd i chwilio am Andromeda. Andromeda. A dewis llun o'r galaeth, a dyna ni yn yr un lle. Nawr, beth am i ni ychwanegu fideo te? Dewch i ni gael neidio nôl draw i'r porwr. Dyma ni nôl ar y porwr. A dwi eisiau rhoi fideo am Isaac Roberts fan hyn. Felly i wneud hynny, jyst cliciwch ar unrhyw un o'r botymau plus. Allwch chi roi fideo yng nghanol eich testyn, uwch ben eich testyn, unrhyw le mae'n dweud plus. Dwi'n mynd i roi fe'r y gwaelod fan hyn. A dwi'n mynd i ddewis fideo. Right, nawr te, beth dwi eisiau gwneud nawr yw neidio nôl i'r wybodaeth, copio yr URL yna, dewis Ctrl-C i wneud copi, a nôl ar Express, Ctrl-V i lido, cadw fe, a dyna ni, i ni nawr wedi rhoi fideo YouTube yna i fewn ar ein tudalen gwe. Fel ni'n neud hwnna ar yr iPad. Wel, mae'n debyg iawn. Nôl o fi i'r iPad. Ni'n mynd i sgrolio lawr. Mae'n hyn. Dewch i fi gael rhoi, clicio ar y plus. Dwi'n rhoi fe fan hyn. A dwi'n mynd i ychwanegu fideo. Dyna ni. A newid app. I Chrome. Pa mae'n treol pastio drwy'n sa'n siŵr. A dwi'n mynd i glicio dewis yr URL, copi, nôl i Spark Page, tapo unwaith fyna, paste, done. Use a valid link from YouTube, Vimeo or Adobe Express, such as YouTube. Right. Beth sy'n bod ar y ddolen, de? Dwi'n mynd i treol na to. Draw fan hyn. Dwi'n mynd i ddala mis lawr ar y ddolen. A na i wneud copy link. Trwy ni hwnna, de. Dala bus ar y ddolen, copy link. Nôl o fi. Ychwanegu fideo, tap, paste, done. Use a valid link from YouTube in your Adobe Express. Beth dwi ddim yn hoffi am y ddolen, de? Mae rhywbeth dwi ddim yn hoffi am y ddolen ma. O, mae wedi rhoi rhyw rwtch Google o flaen na pam. Right, cancel. Nôl o fi. Right, be na i wneud yw open in a new tab. Right, mae'n mynd i agor y ddolen na ar dyna ni. OK. Mae'n mynd i agor y tab na i fi, a nawr na i wneud copi o hwn. Iawn.
Copy. Nôl i Express. Video. Paste. Done. Ydy. Right. Fi'n credu bod fi'n cael pob problem technegol posib eddi. Pob problem dan hael. Ond, ni dal yn creu rhywbeth. Beth ych foeni? Right. Nôl ar Chrome, eich gau hwnna nawr. A byddai fi'n neud nawr bob un. Bydd eisiau fi agor e mewn tab arall. Copio fe o fyna. Achos, pan fi'n copio fe o'r Google Doc, mae Google yn rhoi rhyw rwtch o flaen y ddolen. Diolch yn fawr am hwnna, Google. Right, nôl o fi te i'r poror. Dyma fe. O, ni wedi cael sylwad. Mae rhywun arall yn dweud helo, dwi'n meddwl. Pwy sydd da ni de? Right, ni wedi... Ie, dyma ni... Blwyddyn 6, Ysgol Gymraeg, teilo sant yn mwynhau mas draw. Diolch. Wel, fi falch bod chi'n mwynhau. Hyd yn oed ar yr trafferthio yma i fi'n gael. Fi'n falch bod chi'n mwynhau. A fi'n falch bod chi wedi aros gyda fi hefyd. Croeso i chi, ffrindiau, draw fyna yn Llandeilo, Ysgol Gymraeg, teilo sant. Fi treulio llawer yn amser i draw yn Llandeilo. Am dref hyfryd a ffert. Right, mlaen â ni. Iawn. I fi'n ambarod nawr te i roi gwybodaeth am y gwyddonydd nesaf. Felly, be dwi'n neud yw sgrolio lawr, a mae'r panel yma mynd i ddangos lawr, a fi'n mynd i ychwanegu rhannu'r cynllun eto. Dyna fe. O'r tro yma, chi'n gweld, mae wedi gwrthdroi. Mae'r llun ar ochr dde a'r testyn ar ochr chwith. Mae hwnna'n neis, yn dweud, bod e'n neud na. Felly, be dwi eisiau nawr yw'r wybodaeth am y gwyddonydd nesaf. Felly, nôl â fi i'r wybodaeth. A gwyddonydd nesaf yw Frances Hogan, neu Hogan. Copio'r wybodaeth amdani hi. Control C. Nôl i Express. Ychwanegu testyn. Mewn â fe. A beth sydd eisiau fi wneud? Wel, mae angen fformatio, ond os e. Dewch fi gael troi i hyn o hi yn header 1. A'r gwybodaeth amdani hi yn header 2. Ac yna mae eisiau i fi roi'r fideo mewn. Felly, dewch ni gael cydio yn y ddolen. Iawn. A mae gwobr yn cael ei roi bob blwyddyn cof yn enw Frances Hogan ar gyfer menywod sy'n gwneud cyfraniad y myd gwyddoniaeth. Felly dwi'n mynd i clicio fyna, ychwanegu'r fideo, glido hwnna i fewn, Control V, cadw, a dyna ni medal Frances Hogan 2023, fideo am yr enillydd mewn myna. Right, roedd Frances, roedd hi yn feddyg, roedd hi'n ddoctor. Felly, dewch i ni gael clicio ychwanegu eich delwedd. A dwi'n mynd i chwilio felly am doctor. Ond felly lycan ni gael llun, achos dwi'n mynd moyn doctor cyfoes. Bydd hoffen yw bag doctor lleder. Felly dylen ni chwilio am doctor's bag. Felly. Dwi'n mynd i gael... Chi'n bod, hen fag lleder. Neu falle just stethoscope. Ie. Ie, mae rhaid, os i'n hen ffasiwn yr olwg i gael yma, ond mae hwnna'n lun da, fe dwi'n loffi hwnna yn y cysgod. Ie, dyna ni. Dwi'n mynd am hwnna, dwi'n meddwl. Great. A dyna ni adran Frances Hogan wedi wneud. Iawn, felly, dewch chi fi gael bwrw mlaen te a wneud yr un nesaf ar yr porwr, a wedyn llwn ni wneud yr iPad i orffen y sesiwn bant. Felly na i fynd i rannu'r cynllun, a mae'n rhoi'r un peth i ni to. Chi'n chi gweld nawr, ni'n defnyddio'r un sgiliau bob tro. Dwi'n mynd i gopio hwn. Popeth ond yr ddolen. Copy. Nôl o fi. Ac wrth gwrs, y syniad fan hyn yw bod fi wedi rhoi 4 i chi, ond allech chi nawr fod yn mynd ymlaen ac yn ychwanegu rhagor. Falle bod eich athrawon chi moyn i chi i ychwanegu 2 wyddonydd arall enwog o Gymru. Ie? Felly Robert Record fe oedd wedi dyfeisio arwydd yn Hafali. Cyn hynny, oedd pawb oedd yn gwneud symiau yn ysgrifennu yn Hafali, y geiriau yna, yn lle arwydd yn Hafali. A hefyd, dwi'n meddwl, mae fe nath ddyfeisio'r arwydd ar gyfer plus, adio. Meddyliwch hwnna. Dyn o Gymru
yn dyfeisio'r ddoi arwydd yna sy'n cael ei ddefnyddio biliynau o weithiau bob dydd, fydden ni'n dweud. Anhygoel, dy fe? Right, felly, ych chi'n gael ychwanegu delwedd, addas. A oedd Robert Record, oedd e gath eni yn Nirnbych i pysgod, a ath e i'r brifysgol pan oedd e'n 13. Felly oedd e'n eitha clefer, yn siŵr. Ath e'r brifysgol pan oedd e'n 13. Dych chi'n gael chwilio am equals sign. Hwna'n gret. Na. Chi beth am just mathematics? Dwi eisiau... Ie, rhywbeth, dyma ni, mae'r arwydd yn hafal i fyna tipyn, dwi e? Ie, dyna ni. Rhywbeth le dwi'n gweld arwyddion yn hafal i, neu adio, neu'r ddau. O, mae hwnna'n gret. Adio a yn hafal i. Perffaith. Dyna ni. Felly mae da fi Isaac Roberts, Francis Hogan, Robert Record. Eisiau ni gael y fideo mewn. Felly clicio ar y plus, adio'r fideo, neud o draw, copio'r ddolen, copi, nôl i Express, glido hwnna mewn, cadw. A mae hwnna'n mynd i ychwanegu y fideo i fi, fyna. A i fi mlaen i'r un olaf, felly na i ychwanegu rannu'r cynllun eto. Pwy yw'r un olaf? Wel, David Edward Hughes. Oedd yn dipyn o foi. Mae'n dod o'r Bala, a nath e ddyfeisio'r microffon, a penderfynodd e beidio a rhoi patent arno fe, fel bod neb arall yn cael creu, achos oedd e'n meddwl na, fi'n credu dyle pawb cael cyfle i greu microffons, achos bod y technoleg yma'n anhygoel. Nath e ddim cymryd y clod am ddyfeisio'r microffon, nath e jyst gweithio pawb, hei, fi wedi creu hwn, beth yw chi wneud yr un beth? Ond hefyd, oedd e'n dilynor arbennig, oedd e'n chwarae'r dilyn yn arbennig dda, a fe hefyd nath ddyfeisio yr dyfais le o'ch chi'n gallu danfon testyn dros linell ffôn, tebyg i fax. A hefyd, fe oedd y person cyntaf i ddanfon neges Morse code dros y radio. Felly, oedd e'n gwneud llwyth o wahanol bethau. Oedd e'n byw yn y Bala. Dyna ni, header 1 ar gyfer hwnna, header 2 ar gyfer disgrifiad ohono fe. A wedyn newn ni ddod lawr, ychwanegu fideo, neud o draw i'r ddogfen, copio'r ddolen YouTube, copi, glido hwnna mewn, cadw hwnna mewn. A beth newn ni roi fan hyn te? Wel, lle ni gael rhywbeth fel y microphone, neu old microphone. Yeah, cool. Ni'n gallu ffindo rhywbeth sy'n edrych yn hen iawn. Sawl un o'r ein yn edrych yn dda. Dwi'n mynd i fynd, dwi'n meddwl, am yr un yma fan hyn. Go hwnna. Ie, gyda'r gwahanol microffon yna. Iawn. Dyna hwnna wedi wneud te. Felly, be dwi'n gwneud nawr yw wneud o draw i'r iPad, wneud yr un peth, a byddwn ni bron o ben. Yr unig beth sy'n ni ar ôl wneud wedyn yw edrych ar themau. Wedwch chi beth, gyrwch ni edrych ar themau nawr o'r porwr, a wedyn mae'r porwr bron iawn ar ben. Felly, i newid themau, cliciwch ar yr hidlaeth ar y ffon hyd fan hyn. Chi'n gweld, allwch chi ddewis o'r gwahanol themau yma. Ac wrth i fi ddewis thema, enghraifft os I am vintage, mae'n mynd i newid y ffont. Ond hefyd mae'n mynd i newid fel mae'r penawdau yn gweithio yn ymddangos. Chi'n gweld, mae'n mynd i newid nawr beth mae'r pennin un yn edrych fel. Y pennin na. Gret. Mae'n hyfryd. Felly, arbrofwch chi gyda eich themau. Cofiwch enwi'ch prosiect wrth glicio lan fan hyn. A hwn yw gwefan Wyddonwyr Cymru. Iawn, a pan ych chi'n barod i rannu hwn, mae'n debyg iawn i rannu prosiect graffigol. Chi'n clicio rhannu, cyhoeddi'r we,
creu dolen, a mae hwnna wedyn yn creu dolen. Mae'n rhoi eich dal y gwe chi ar y we. Allwch chi ddanfon dolen i bobl, a bydd e'n gweithio i chi, nid fel ma'n i ni wedi wneud heddi. Dyna fe, copio hwnna, a allwch chi rannu hwnna wedyn. Dych chi'n cael agor tab arall, rhoi fe mewn. A dyma ni, bydd unrhyw un wedyn sy'n dod i'ch dolen chi'n gallu sgrol. Dych chi'n cael gweld be mae'n disgo fel. Chi'n gweld, mae'r lluniau yna'n sgrolio'n hyfryd, na animeiddio'n hyfryd tu ôl y testyn. Dyma ni'r gwybodaeth, a allwch chi glicio, neith agor eich fideo YouTube chi fyny, sgrolio lawr, popeth yn gweithio'n hyfryd. Os oes angen i rywun i chwyddo, zooma mewn ar eich gwefan chi. Chi'n gweld, mae'n mynd i ail drefnu'r testyn mewn ffordd sy'n gwneud yn ddarllenadwy. Yn rwydd i rywun sy'n falle'n cael trafferth gweld, maen nhw'n gallu cael mynediad i'ch gwefan chi. Chi'n gweld mae'r adrannau wedyn animeiddio, a'n lle bod y llun drws nesau'r testyn, mae'n rhoi'r llun fyna'n uwch ben y testyn. Wel, mae'r profiad na yn mynd i fod yn brofiad da ar y we, pwy bynnag sy'n ymweld a'ch gwefan chi, os maen nhw'n gofod zooma mewn, mae dal yn mynd i fod yn brofiad gwych. Right, wel, i ni wedi cyrraedd diwedd y sesiwn o ran amser. Os i chi ar iPad, dwi'n gwybod dwi ddim wedi gorffen y wefan, ond dwi wedi dangos i chi yn barod sut i wneud un adran Isaac Roberts. Felly wrth gwrs, dyna gyd sy'n eisiau i chi wneud yw cario ymlaen wneud yn union yr un fath, clicio ar split layout, copio'r testyn, dewis llun, ychwanegu'r fideo yn yr un modd. Ni wedi gwneud yr un broses 4 gwaith yn dyn ni, iddo mewn ar wybodaeth na. Ar yr iPad, os ych chi'n barod i rannu, chi'n gwneud yr un peth a wnaethon ni ar gyfer yr dyluniad. Chi'n clicio ar yr corn... os ych chi'n mynd newid themau, mae da chi'r hidlath, wrth gwrs. Chi dewis themau mewn fan hyn. A wedyn, os ych chi'n barod i gyhoeddi, allwch chi gyhoeddi wrth clicio ar y cornel top ochr dde, share your Spark page, a clicio create public link fyna. Right, nawr te, ffrindiau. Wel, mae hwnna wedi bod yn sesiwn a hanner. I fi wedi cael bach o amser trafferthus gyda thechnoleg, gyda'r wefan ddim yn bihafio, ddim yn ymddwyn yn dda iawn i fi, ond na fe ni wedi llwyddo i gyrraedd diwedd bron iawn ar amser. 2 funed fach drosto, eitha da wedyn ni. Cofiwch nawr te bod angen i chi i gofrestru. Newch yn siŵr bod chi'n gofrestru gyda'r sesiwn heddi, fel bod chi'n cael hawlio eich gwobrau am ddim. Ond hefyd, cofrestrwch ar gyfer y sesiynau sydd i ddod. Nawr, falle bod nhw ddim na eto, ond i chi gael blas o beth sydd i ddod, dewch i ni gael siarad am y sesiynau sydd yn dod lan. Nawr te, mae sesiynau sydd i ddod, os chi moyn gweld nhw, falle bod nhw ddim cweit ar y ffurflen eto, ond allwch chi weld y sesiynau sydd ar y ffordd wrth fynd, dyma ni, dewch i gael y sgrin i nôl am fan hyn. Os ewch i YouTube, athrawon, i sianel yr Ysgol Digidol, o dan yr adran live, fan hyn, dyma ni, dyma beth sy'n dod lan dyn ni, ar ôl hanner tymor. Felly, ar ôl gwyliau Pasg, mae'n rhwng dy fi, gwyliau Pasg dyn ni, i ni fyw reit lawr ar hwnna, yn live, ond ar ôl gwyliau'r Pasg, i ni'n mynd i wneud sesiwn cofio'r Titanic, yna mae'n mynd i fod yn ddiwrnod y ddeiar, a wedyn wythnos yn ddiweddarach mae'n ddiwrnod y gofod, a wedyn mae da ni diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop, felly os ych chi wedi bod yn studio yr ail ryfel byd, neu gwrthdaro ryfeloedd, mae hwnna. Diwrnod Dylan Thomas, mae hwnna ar y ffordd, a diwrnod rifedd cenedlaethol. Mae'r sesiynau yna i gyd ar y ffordd rhwng gwyliau Pasg a hanner tymor Silgwyn. Yn yr hanner tymor nesaf, mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6 sesiwn arall. Felly newch yn siŵr bod chi'n gofrestru. Dyn nhw ddim ar y ddolen Bitly Adobe Leaders na eto, ond fyddwn nhw na. Byddwn ni'n meddwl yn y dyddiau nesaf, erbyn diwedd wythnos ma'n sicr, bydd y sesiynau yna yn barod i'w bwcio. Felly, newch nodyn, mae'r dyddiadau i gyd fyna, os ych chi'n moyn gwirio'r dyddiadau cyn bod nhw ar y ffurflen bwcio, yna mae'r dyddiadau i gyd fan hyn ar sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Iawn, diolch enfawr i chi am ymuno.
cofiwch os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, eich bod chi yn tynnu llun, a tagiwch fi mewn. Tagiwch ni mewn ar hwnna, please. Bydde hwnna'n gret. Os ych chi ddim yn cofio, allwch chi ffindio ni ar y cyfryngau cymdeithasol at Meredudd Jones, at Adobe Edu, at yr Ysgol ddigidol. A os ych chi fan hyn ar YouTube, bydde fe'n help enfawr hefyd bod chi yn hoffi y fideo yma. Rhowch hoffiad i fi ar y fideo, sgwylch yn dda. A tan ysgrifwch i'r sianel hefyd fel bod chi ddim yn colli mas ar y sesiynau nesaf sydd i ddod. Diolch enfawr i chi am ddod. Diolch am y sylwadau. Mae'n meddwl y byd i wybod bod chi yma yn mwynhau'r sesiynau. Diolch am eich ymynedd yn ystod problemau technegol. A dwi'n siŵr yn rhan yr sesiwn nesaf bydd rheina wedi datrys. Am y tro, hwyl fawr. Joiwch gwyliau'r Pasg. Mae wedi bod yn hanner tymor bach cyflym iawn. Joiwch eich gwyliau a welai chi ar gyfer y sesiwn nesaf wedi'r gwyliau Pasg. Hwyl am y tro. Ta-ra.